أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وفي الفتاوى العمرية буго. إن قلت, дуца абунани, إني لا أتخذ شيخا, дица устар ккеларо, устарасухъе инаро. بل أطالع كتب الشرع والتصوف. Гьелъул гӀаксалда, амма гьале шаргӀалъулги тасаввуфалъулги тӀахьазе балагьила дун. وأتعلم غوائل النفس وأمراض القلب وعلاجها. Гьеб мехалъ нафсалъул гъаилат, мусибат, хатӀар, магьлака. Гьеб нафсалъул, гьелъул квешал тӀабигӀатал ккела. Гьелде рачӀунел гьел мекъал жал, хӀинкъи бугел жал. Квешал тӀабигӀатал, в общем, абунара. وأمراض القلب, рекӀел унтабиги, цого жало. وعلاجها, гьеб мехалъ ил сах гьарулеб къагӀидаги. Дица тӀахьазасан лъазе гьабила. Абун дуца абунани, قلت, дица абила, نعم. Гьединги цо жо ккезе рес буго, гурищ? ولكن, кинниги, اشتغالك بالذكر والفكر ونفي الخواطر ساعة خير لك من اشتغالك بمطالعة الكتب سنين عديدة. Гьанже гьединги гьелъги дагьа макъаниги пайда кьечӀого хутӀилароха. ТӀубанго гӀадада хваралъун букӀинароха, дуца абухъе гьедин гьабизе лъунаниги мун. Кинниги мун, гьеб мехалъ, устарас кьураб зикруялдаги, пикруялдаги, гьеб мехалъ, гьел батӀи-батӀиял пикраби нахъе чӀван, гьеб мехалъ, хӀузур бачӀинабиялдаги машгъуллъи цо сагӀаталъ, цо дагьаб заманаялъ, цо лахӀзаталъцин те. خير لك, дуе лъикӀаб буго, من اشتغالك, мун машгъуллъиялдасан, بمطالعة الكتب, гьел дуца абулел тӀахьазе ваккиялда, سنين عديدة, чанго соналъ, гӀемерал саназ. Дагъистани, дов Турция вукӀарав. Зиявуддин. ГӀумар-хӀажи. ГӀумар-хӀажи дов росу щиб осула? Да, Миякьос, да. Устар вукӀанин? Устар вукӀунатула. Гьадул гъосул, да, доб Бухариялъул мухтасарги бугъосул, гури. Орги гури? Ну да, доб татараса русал перевод гьабун. Зубдатул Бухари щвазар. Рус мазар. Презентация бугьана гьалъул. قال حضرة خواجة شاه نقشبند قدس سره الأمجد. Имамла МухӀаммад Накъшбандиясха. Имам Накъшбандияс абуна: أقرب الطرق إلى الله عندنا نفي الوجود. Аллагьасде бищун гӀагар гьарулеб, бищун гӀагарго щолеб тӀурукъазул гьединаб тӀарикъ, нилъеда аскӀоб гьеб буго نفي الوجود. Гьеб мехалъ نفي الوجود абулеб. Гьанже гьеб тӀарикъаталъул макъам мун гурищ? ТӀубанго Аллагь гурого гьа, тӀубан жугоцин. Лъугьунагъоси гурищ? ТӀубанго фана, الفناء في الله الواحد الأحد. وإن كان الصلاة والصيام طريقا إلى الوصول إلى الله تعالى. Как байги, кӀал кквейги, гьеб мехалъ цогидаб гӀибадатги, гьебги батананигиха, Аллагьасда щолеб нухлъун, лакин кинниги لا يتم الوصول, гьеб Аллагьасде щвеялъул тамам, тӀубай камиллъи букӀунаро, إلا بنفي الوجود. وقد قيل, хӀакълъунго абунаха, абунги буго: وجودك ذنب لا يقاس عليه ذنب آخر. حسنات الأبرار سيئات المقربين. Гьелдаса мугьи гурищ? Гьеб мехалъ гьеб макъамалдаха гьеб дурго вужуд. Ва мунго, да, мунго вихьи, мунго вати. Батила гьай, хасаб жо батила гьай. Гьеб жо, гьеб бугилаха, гьелдаса кӀудияб мунагь гьечӀеб мунагь бугила. Гьенда цогидаб мунагь борцунареб мунагь бугила. فلذلك долъие гӀоло كان السالك, мурид вуголъана, يجد من المدد في الذكر. Гьаб зикруялда жаниб, гьаб вирдазда жаниб жинда батулевлъунха кумек, квербакъи, ما لا يجده, жинда батулареб, في الصوم والصلاة. Аллагьасе гӀагарлъизе гурищ, Аллагьасе щвезе. فلا تلتفت أيها السالك إلى سائر أورادك. Гьединлъидал мун вуссунге, ле мурид, дур цогидал жалазде, цогидал гьарулел жалазде, цогидал гьарулел жал рукӀунге дур. ما عدا الفرائض والواجبات والرواتب. Гьал хутӀун. Цогидал жал рукӀунге дур. Мун вукӀа дуда малъараб жо гьабулеб. واجتهد, дуца цӀакъги бахъе, لقطع علائق القلب. Гьеб мехалъ дур пикруха ракӀ, гьеб буссунеб, гьеб мехалъ гьел хурхунел жал къотӀизаризе. والفناء, гьеб мехалъ мун фаналъизе, гьеб фанаги щвезе. إن كنت, мун ватанани, تريد الوصول إلى المقصود. Гьеб мехалъ дурго макъсудалде щвезе бокьаравлъун. Ва гьанже гьалаб буго гьадаб, чӀикӀас кӀудияс абулеб гурищ гьадаб. Сура гьаркьехъе лъалеб букӀанила гьа. Жугьу зикруялъ гъутӀире гьазе течӀого кӀочон танила гурищ гьа. Гьеб мехалъ зикруялде машгъуллъи кӀочон танила. Гьа. О, бусарас тӀадкъараб гьа, вид марлъу гьабулаго гьа. Бисмилла, дос бицун вана гьаб. МаркӀачӀ как базе цеве вахъинавунила жо гьа. Имам Мисрас МухӀаммад Самуила, гъудисе рогьа, вас гъуда хадуб гьаб цо сура цӀалилан. Гьин абунила махлар. Гьин лъалеб букӀанил, гьанже цӀалулеб букӀанил. Амма гьаб, удалха гьаб зикру. Да, гьалда гьамаллъаласа гьа, алде вуссун гьа, гъуб цӀализе регӀичӀого. Мо кӀочон танилан. Бищун агьамал жо кколеб букӀа. Да. Гьанже балагьараб мехалъ. Да. Гьанже гьа. Какилъ жаницин цӀализе регӀичӀого абуни. Гуро, какдас хадуб. А, какдас хадуб цӀализе сура. Да. А, кӀудияб сура гури. Жо дос щиб цӀалал? Я, سبح اسم ربك الأعلى. Да, батила. Я, сура зо сарзайш. Гьединав лежиш. فلا تلتفت أيها السالك إلى سائر أورادك гурищ. وقال أبو يزيد البسطامي абуна, قدس الله سره السامي. Да, гьедин буго. Махалал. Ас-Сами буго тӀадегӀанаб гурищ. Мажини тӀадегӀанаб. ГӀазизаб, гьеб сирру бацӀцӀад гьабияв. Ас абуна جلسة мадла, уж جلسة. Цо гӀодо чӀей. Да, цо гӀодо чӀейила гьа, мараталъе бугурищ гьа? Да, да, да. Да, гьадал мараталъе буго. Цо гӀодо чӀейила خير من ألف حجة. 1000 хӀежалдасаги лъикӀаб. ХӀижжа буго дир. Це мисал, лъеца. ХӀажжа букӀина гури? Буда. Къуръаналдани хӀижжат батила, ва гъоги батила хӀижжат. Гьединги данчӀвала. ХӀажжат гьечӀо, хӀижжат батила. ХӀижжат батила гури? Аят. Дуца дудо. Гьа, جلسة гурищ гьас? جلسة гьанан гьелъар мараталъ бегури. جلسة خير من ألف حجة. جلسة абила гури? Да. Цо гӀодо чӀей гьа. Угъа, марра. Да, цо гӀодо чӀейила гьа, 1000 хӀежалдаса лъикӀаб. Гьанже хӀижжа ккана гьелъул масдарул маррат, йиго аб кколеб буго гьа, шавалдазаса кколеб буго гьа. المرة الواحدة. لأن القياس الفتح. فعلته зумутӀарищ مرات. Гьаб жилсада бугури. Гуро, хӀиджа. Къияс бугила хӀаджа абиха. Мараталъе гури? Да, да, дов Мухтарас шигӀал хъвалев вана. الحجة дила بالكسر المرة الواحدة. وهي من الشواذ، لأن القياس الفتح. Потому что гъоб фигӀлат навгӀалъи буго. Да. Гьанже махалат гъоб МисбахӀу Мунирал хъвалеб бу, قال ثعلبي: قياسه الفتح. ولم يسمع من العرب. Ну, значит, истигӀмал гьечӀо хозу. ИстигӀмал гьечӀила фатхӀа, касра гьечӀила. Да, да. Так, къияс бугила фатхӀа букӀин, гурищ? Шавваз ккола. أي الجلوس ساعة. Даб заманалъ гӀодов чӀей. متفكرا في عظمة الله تعالى، منقطعا عن سائر الخواطر. Камилаб хӀузуралда, гурищ, камилаб хӀузуралда дагьаб заманиялъ Аллагь рехсей. خير лъикӀаб бугила من ألف حجة. 1000 хӀежалдасан في غفلة. Гъафлаталда. لأنه ربما يصل الأول إلى الله تعالى في لحظة بسبب تفكره. Гъоб заманалда жанивха, цо лахӀзат, цо секундалда жани, цинха, цо секундалда жаницин гьединан камилаб хӀузур щванани гурищ, гьев чи Аллагьасе щвезе рес буго. وأما الأخير, гьав 1000 хӀеж гьабурав абунаниха гъафлаталда, гьав فكالحمار يحمل أسفارا. Гьав чи вугьа тӀахьал раччулеб, тӀахьал къараб хӀамидарилъ. يذهب إلى الحج ويرجع. ХӀежалде гуниго нахъе вачӀунев ав, ولا يتفكر في شيء من عظمة الله تعالى ووعده ووعيده. Аллагьасул тӀадегӀанлъи, гьебмагъус лъикӀлъи гьабурасе къотӀи гьабурал нигӀматал, гьебмагъ квешлъи гьабурасе кьураб хӀинкъи, гӀазаб. Гьелъул цо кӀудияб пикру гьабичӀого, цо гъорлъего лъугьинчӀого гъаб, гъорлъ цо асар хӀасилго гьабичӀого. ولا يتخلص عن الأخلاق الذميمة. Гьебмехалда гьел гьукъарал, какарал тӀабигӀатаздасаги вацӀцӀалъулей гьечӀо. Гьаниб хӀаджун мабрур бугурищ, хӀаджун мабруралъ мунагьал чурула, гури. ТабигӀатазул хилаф буго. Гьанже магьалалъ гьатак кабаиралцин чурулаан буго, гури. Гьанже щиб ккола хӀаджун мабрур? ХӀаджун мабруралъул гӀаламат буго гьа, гьав чи хӀежалде араго, гьав чи полностью хисун вачӀана. Да, гьав чи уже полностью кинаб жо тун вас. Гьав чи уже камилав, уже чи лъугьун вас. Гьеле гьединан лъугьун вачӀананиха, гьеле гьединаб хӀасил кьураб. Гьав чи Аллагьасе щун вачӀана гьав чи, гурищ? Гьанже дул гьеле гьединаб хӀежалъ буго гъобха, гъоб мунагьалги чурулеб. Гьанже гъодинаб хӀеж лъилха букӀунеб, гурищ? Гьетал хӀеж бугьа, итлугьа فكالحمار يحمل أسفارا. Чанги вуна, мисал, гъоцуде агарчи ана гъос хӀажалде вачӀунаха, сигаретги тана гьес, гьекъолеб жоги тана гъос. Гьанже, мисалалъе, гьанже тӀухьдул цӀабун щиб гьабун рокъоса духа гъадин. Ну, то, что делал, он много чего оставил. Вал ахлакъу замиматалги тейги кӀудияб жо буго гьанже. Буго. Гьеб батилеб. Яха, хӀажалъул баракат гьанже мабрур абу щиб къола абила. Ос гьабулеб букӀараб, цебе гьабулеб букӀарабщинаб жо гӀемерисеб жо танах. Спонтанноги анах, хисанах. Буго, буго. Да. Гьебни да, гьеб, масалан, дун кутакал пашманлъан гьабсагӀатун. Хисизего хисичӀинго. Гуро гьарсу. Да. Сигаретги бухӀулев вугинчӀо, квешги гьабулев вугинчӀо, гъоб тезе эмеце. Гъоб, да, гъоб цо дагьаб бигьаги бугьала, гъоб. Чанги чи уна гъоб цо. Да, гьеб цо жо цо чинал гьеб жо тезабулев уна. А так цо мацибал щибал. Мацибал. Ну, он же до хаджа же это делал. Мустахилаб жо гурелъул. Да. Сказать, что там Гьадал цо батизе бала щиб лъалеб гьаб, Николай Васильевич? Ну, определённой степени. Да, гьав. Камилаб гьечӀониги. Да, да, батизе бала. Да. Да, гъолъуги даража рукӀина гьаб по факту, гурищ? Да. Гьанже إن قلت, дуца абунани, فهل لا يمكن الذكر والفكر بلا اتخاذ شيخ وأستاذ. Вас гьеб Аллагь рехсегидила, гьеб пикру гьабигидила Аллагьасул гӀазаматалъулъ. Гьеб жо батӀаго, устарги щехги кквечӀого бажарулареб жо щибилан абунани дуца, قلت, дица абила, نعم. Гьа, дуца абухъе буго гьеб. يمكن, бажарула, إن تعلمت آدابه وأركانه وأصوله. Гьеле дуца лъазе гьарунани, бажарула гьеб. ولكن, кинниги, لا تقطع المسافة الروحانية. Агьа. Кинниги дуца рухӀанияб манзил, доб Аллагьас унеб нух, Аллагьасе къурбат, гьеб жо дуца къотӀуларо. كمثل مركب الرحى. Гьобоялда гьабитӀа рекӀине гьавурав чиясда релълъун. يظن, жинда ракӀалде кколев, أنه قطع بسيره ومروره مسافة كثيرة. КӀудияб халатаб манзил танилан жинда кколев, مع أنه يدور دائما حول دائرة الرحى وعيناه مستورتان. Да. Асла лъалачӀо гуча берал движение буго гьасул. Вроде как его, да, кӀалги буго, всё есть. Да. Гьеб мехалъ, ну, да. فبركة اليد الصحيحة كثيرة، ونفع صاحب النسبة وفيرة. Магьа унго-унгояб, кьучӀаб кверзул баракат гьеб гӀемераб буго. Гьеб мехалъ гьаб нисбат, гьеб мехалъ гьаб тӀарикъаталдехун, гьаб силсилалда жиндир хурхен бугев, гьалъул сахӀибасул мунфагӀатги вафиратун. Гьеб мехалъ гьеб тӀубараб, гьеб мехалъ камилаб буго. فلا بد, чара гьечӀо, لطالب النجاة ومريد الفوز والسعادة. Хвасарлъизеги, гьеб мехалъ кверщел, талихӀ, рохел батизеги бокьарасе, гьеб тӀалаб гьабулесе, أن يتمسك بأذيال المشايخ من أهل الطريق. Гьаб тӀарикъаталъул агьлуялъул устарзабазул квелчӀилал кквечӀого. لقد فاز من كان له شيخ يرشده. Жиндие устар вугев чи вуго талихӀ бугев чи, фавз бугев чи, кверщел батарав чи, وخسر من لم يتخذ له شيخا. Устар кквечӀев чи вуго, амма жиндир хусран, амма жиндир хъаркӀаслъи, банкротствоялъ вугев чи. فلا بد, гьединлъидал чара гьечӀо, للطالب, من شيخ أديب كامل وأستاذ حاذق. Адаб бугеб, адаб малъулев, адаб лъалев, камилав шейхасасан, амма лебалав устарасасан. يبصره базила, гури. يبصره, жинда рихьизе гьарулев, بعيوب نفسه وآفات النفوس. Амма жиндир нафсалъул гӀайибал, гьединго ил нафсалъул рукӀунел гьаб гӀайибал, وفساد الأعمال. Амма гӀамалал, гӀибадат-тӀабигӀат ва гӀамал, гӀибадат-тӀагӀат. Гъул фасадлъулел, гъул хвезарулел жал, хоса холеб жо, ومداخل العدو. Амма шайтӀан гъорлъе лъугьунеб бакӀал. وينصحه نصيحة الأب. Инсуца гӀадинха жинда вагӀза-насихӀатги гьабулев, жинда квешал лъикӀалги малъулев, жинда гӀакълуги кьолев. بلا غرض ولا عوض. Гьасул рахъалдасан, амма данде щолеб жоги гьечӀого. Аллагьас гӀалам. فإذا وجد, тӀалибас ватидал, مثل هذا, гьадинав устар, فليلازمه, гьесда тӀадчӀей гьабе, гъосаса ватӀалъуге, وليصحبه, гъосулгун гьалмагълъиги гьабе. وليتأدب بآدابه, гьеб мехалъ гъос малъарабги, имма гъос гьабулебги бихьарабха гъосасан адабги босе. Кин вукӀине кколев квада-чӀвади гъосаса босе. ليسري من باطنه إلى باطنه حال قوي. Дов устарасдасанха асде бахине букӀине къуватаб хӀал, досул батӀиналдасан асул батӀиналде. كسراج, ну, файз. كسراج, чирахъалда релълъун, يقتبس من سراج. Гьеб мехалъ жинца цоги чирахъалдасан, гьеб мехалъ гьалдасан. Кинде боно гъоб на практике гӀадин? Цоялдасан босизе кӀолеб. Гьелеб ккела, асабухъе ккела гъоб. Свечка к свечке поднесли, да, от неё подожгли. Да, гъоб цӀа рекӀун. ЦӀа алъие щай, канлъи кьезе цӀа щай. Гьеб ккела, тӀуши. Гъолдасан доб щиб боса гӀадаб ккола? Ну да. Да. Бумажку преподнёс, и оттуда цӀа боса гӀадаб ккола. Да, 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 да. Ну да. Дол свечалда цӀа бугурищ гьа? Аллагь гьечӀо. Дос босана гьа цӀа. Гьеб мехалги бакӀа. ولينسلخ من إرادة نفسه بالكلية. Гьеб мехалъ живги гьа ччукӀун вахъун ккезе жиндирго нафсалъул мурадалдасан тӀубанго. فإن التسليم له تسليم لله ولرسوله. Устарасе мутӀигӀлъи. Гьеб ккола Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъи. لأن سلسلة التسليم ينتهي إلى رسول الله تعالى وإلى الله. Гьанже гьеб мутӀигӀлъи, мукӀурлъи, нахъвилълъин. Гьелъул рахасха, гьеб щолелъулха аварагасеги хадуб Аллагьасеги. على مقتضى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من يطع الرسول فقد أطاع الله. Гьале гьалда рекъон. Аварагасе мутӀигӀлъарав вуго, Аллагьасе мутӀигӀлъарав гурищ гьа? Гьанже аварагасул халифа, аварагасул варис вуго гьа устар гурищ гьа? Гъосул балугев чи вуго. Гьеб мехалъ гъосе мутӀигӀлъи буго, гъосе мутӀигӀлъи. Ну, по цепочке, силсилачи. РухӀул Баян. РухӀул Баян щиб бусара? МухӀаммад, гьаб РухӀул Баян щиб абула? РухӀул Баян дица цӀаличӀо гьалаб. Далъияб тафсир гьечӀо. Ти устарзабазги цӀалулеб рикӀкӀунеб гьечӀо. РухӀул Баянги бу, РухӀул МагӀаниги бу. Гьаниб большие тома. Большие тома руго. Дир буго РухӀул Баян. Гьанибги батула цо-цоцаз час. Нилъеца машгьураб гӀадаб буго, Жалалайн нилъеца цӀалун толеб буго, нухъо къабул гьечӀо. Буго Жалалайни, Сави, да. Да. Сави буго. Сави тоже хороший, интересный очень. Конечно. Сави очень интересный. А РухӀул Баян цӀалго. Баян лъикӀаб батларищ, ну да. Да, да. Ну, я имею в виду, кӀудияб плане, кӀудияб, да. Кидал цӀалила муас. Да, вот это вопрос уже. Да. А так лъикӀаб тафсир буго ас гьалаб. Аль-БахӀрул Мадидилан. Аль-БахӀрул Мадид. Аль-БахӀрул Мадид буго Ибну ГӀажиба. Гьав. Аль-БахӀру. البحر المديد في تفسير القرآن المجيد. Гьаб Мактабату Шамилал буго. Гьанже вас гъов чи ккола дул гьав, щиб иш, шадалияб тӀарикъаталъ вугев гъов. Щиб вас абураб? Ибн ГӀараби гуро гьав, щиб вас абураб? Мавлай ал-ГӀараби. Мавлай ал-ГӀарабиясул маъдунасул маъдун ккола. Ибну ГӀажиб. Ибну ГӀажиба. Ибну ГӀажиба. Ибну ГӀажиба дул ал-Малики аш-Шадали. Магърибал чи ккола дул, гъосул буго гьалагъаб. Инкъадул гьиму мичӀиш гъаб. Ибну ГӀатаиллагьил ХӀикамалда тӀад хъвараб шархӀ. ЦӀари аншибдай? Инкъадул гьимам. Агьа, агьа, цӀари. Къобги гъосул буго. Гъосул бугури. Да. Гьанже ясула цо грамматикалъул цо тӀехь, цо Ажурмияги. Ажурмиялъулги тӀоб тӀарикъаталъул мацӀалда хъвараб. НахӀвиялъул. Точно, точно. Къобги буго гъосул. А, гьев тӀарикъаталъул сару гьечӀищха? Да, да. Гъосул лъикӀаб жо буго, гъосул гьадин жо буго, гьанже. Ты тафсир смотрел? Дица мер хӀалтӀизабула гьаб, мактабал буго, гьа, так. ТӀабгӀун босе щолечӀо. Босе щолечӀо. А так, я, бичӀчӀана. Гъолъул бугин жо буго, гъолъул мисал, РухӀул Баянги гьа, цо гӀемераб жо бугона гьа, цо жубагъ вараб жо бугона. Собрать тяжело. Да, гьанже гъолъул буго чётко, кин, ТӀоцебе буго лугъавияб магӀна. Хадуб буго загьираб магӀна. Хадуб буго тӀарикъаталъул магӀна. Машалла. Щибаб гъужал хадуб цо чанго аятха гьагъаб тартибала. Халалъи гьечӀо. Халалъи гьечӀо. Машалла. Чётко цо дабтӀ бугев хацо. По порядку. Пайда щвана. Гьанже тӀоцебе лугъавлъул ругел рагӀабазул цо лугъавияб магӀна бицуна, хадуб жо ха, гъол асхӀабзабацаги, табигӀинацаги, ха, цогидал муфассирацаги абураб, ха, цо къокъ, ха, цо загьираб магӀна букӀуна, хадуб ал-ишарала ямуна цо, вообще цо тонкий цо тӀарикъаталъул, цо букӀуна цо интересный жо гьаниб. Машалла. Вот и начисто. Цо МугӀалим, гъас гьаб гъоб батӀал хал авторас гьанже гъоб май хӀакъи гъобри. Гьаб рухӀбаран хъвар гъури. Гъос гъоб батӀал гъоб перс мацӀалъги буго, гӀемер рухъали. Буго. Какая цель у него была, это для... Просто гъол чагӀазул гӀибарат батила гьа. Гъоб заманалда гъоб перс мацӀ лъалеб букӀун буго. Гьанже гьал, гьанже гӀарабалги гьа, гьанже гӀарабал гьа, гӀарабаз дальше буго гьа. Индия, гьанже Пакистан, гьаб Средняя Азия гьечӀищ гьа? Гьанже гьоркьобин кколеб буго Иран гьечӀищ? Гьелъ Иран букӀун буго гъоба гьа гъоб исламский миралда гьа цо чагӀазул английский мацӀ гьачӀо. БичӀа, бичӀа, бичӀа. Гьелъ буго гьа, гъоб заманалда гъоб чагӀазул английский мацӀ лъалеб гьадин гьа, гъодинан лъалеб букӀун буго гӀадамазда. Перс мацӀги. Да, перс мацӀ. Международный язык гьадин гьа, исламский миралда. Гъодин букӀун буго. Гьелъ буго цо свободно гъоб хъвалебги. Гьаниб мисалалъани, имам Раббаниясул мактубатал киналго перс мацӀалъ уана. Вагь. Да. Перс мацӀаласа туркалде переводить абун, турк мацӀаласа буго гӀараб мацӀалде. Манзалавияс. Подожди, он вообще на арабском не писал, получается? Арабский хъвалеб букӀун батила, ну, гьагъал мактубатал руго перс мацӀалъ хъварал. А, турк мацӀалса уже гӀарабалде. ГӀарабалде абурал. Халил Шал-Багъдадиясул мактубаталги перс мацӀалъ рукӀарал. Халил Шал-Багъдадиясул мактубатал изал тарун гьанже гьа, цебесеб бащалъи буго гъосул оригинал перс мацӀалда, ма гьадуб буго гӀараб. Гъодин букӀун буго, тӀибитӀараб жо букӀун буго. БичӀ, как он говорит, английский язык, он хорошо переводит. Раньше в Дагестане тоже на кумыкском же разговаривали. Вот такого типа, наверное, раньше перс мацӀ тоже у них был. Да, да. Не знали. МухӀаммад, она гьуркьу получается, да? ГьечӀищ, гӀарабал буго гьанже, ГӀиракъ, доба буго гьанже, гьаду, Иран гьадин кколеб буго, гьаду дальше иш Афганистан, Пакистан. Да, да, да. Восток гьечӀищ. Во, во. Гьеб географический положениялъе букӀун бацбала гьеб. Динго цо. Гъодин ккун буго гьаб кинго батани. Да, да, да. Иранцазе кьуруги сунниты же есть там тоже. Да. Гъураги абулев, там не все, получается, определённый процент суннитов есть тоже. Ну да, цере гӀалимзаб рукӀараб бакӀачӀищ гьалав. Да, да. ГӀалимзаб цӀумар балила. Да, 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 да. Гъазалиги, довгиялги. Они тоже оттуда, большинство. Ну да, киса къосалъа. هذا ما عندي في هذا المبحث. Абулев ХӀасан афандияс. Гьаб суалалда жанибха дида цо бугеб жаваб бугила гьаб. ولعل الأخ البرجي, ав сивухъа гьав вац, имма гьалахьул буго гьа. أدخله الله في الحصن المنجي من آفات النفس والهوى. Аллагьас жив нафсалъулги гьаваялъулги балагьаздасан жинца хвасар гьарулеб хъалиялда жанив лъугьине гьавияв. Гьав дир вац хьул буго гьа, يرضى разилъилин بهذا القدر اليسير. Гьаб дагьаб къадаралда. وقد ذكرنا, дица рехсана, نبذة منه, гьелдасан кесек, بالتفصيل баянго, бутӀа кесек, في تنبيه السالكين، تنبيه السالكين إلى غرور المتشيخين абураб тӀехьалда. وكذا гьединго بسطنا الكلام في حقه. Гьеб мехалъ гьаб суалалда тӀад, гьаб мабхӀас гури? Да. Гьаб гьалъул хӀакъалъулъ, гьеб мехалъ баянго, гӀатӀидго бастӀалда хъвана калам في خلاصة الأدب لمن أراد فتح الأبواب. Доб гӀажам тӀехьалдаги. فمن رجع إليهما, гьеб кӀиялдаго ваккарав вуссарас, يجني, бакӀарила, бетӀила, ثمار المعارف. МагӀарифазул пихъал, магӀрифатал. والله الموفق للسداد. Аллагь вуго гьа битӀаралъе, битӀараб нухалъе квер бакъулев, тавфикъ кьолев, ومنه نستمد, Аллагьасдасан мугьун гьелъеца кумек, мададги тӀалаб гьабулеб, وهو ولي الرشاد. Гьев гьеб рашад гьабулевги. Гьеле, машаллагь, цо гурищ лугӀанах.